mejuah-juah man banta kerina guna ngorati Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas wari enda, banci kami pulung ras anak jabu kami guna ngelaksanaken pekan doa kami. O Tuhan, enda ibenaken kami pekan doa kami. Sope enda enggo ilakoken kami, pra pekan doa kami lit telu wari dekahna, Tuhan. E maka ngarap ka pe kami, Tuhan, i bas wari enda, Kam dage si nemani kami kerina. Gelah tuhu-tuhu iangkai kami kerna kebenaren firman Tuhan i bas wari enda. Janah banci ka pe idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. KemahenNdu si la serta enda, Tuhan. Tetap ipakeNdu ia. Tetap Kam ringan i bas ia. Gelah banci kataNdu e ilakenna man kerina perpulungen Tuhan. I bas gelarNdu ertoto kami. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta, aku secara pribadi lebe meriah kal kuakap, perban banci ka kita seh ku bas pekan doa GBKP. Tandana, genduari enda enggo ka bulan 5 nake. Kentisik nari bengket ka kita ku bulan 6, la gejap. Enggo ka kari setengah tahun si bentasi tahun 2020 ndai. Meriah ngakap kena tahun 2020 e. Lit ka je covid, lit ka je ntah kai deba, me bage ia. Tapi tetap kita ermeriah ukur, perban ngasa genduari, banci denga kam erkesah. Banci denga igejapkenndu kekelengen Tuhan si la erngadi-ngadin i bas kegeluhenndu. E makana kekelengen ni Tuhan, sope lenga si gargari kerna kebenaran firman Tuhan, isapa kami kam lebe. Mejuah-juah nandeku, mejuah-juah bapangku, mejuah-juah turang senina. Dibata tetap si masu-masu kita. I bas wari enda kekelengen ni Tuhan, temanta ikatakenna i bas pekan doa si pertama, tapi sope lenga pekan doa si pertama enda, apakah kam sudah melakukan prapekan doa selama 3 hari? Yakin aku enggo lakokenndu me. E makana enda dahndu berkesinambungen kari ia. I bas wari enda ikatakenna temanta bagenda. Sehkenlah pertoton sapaat, nina kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi kusungkun kam, ntah pengalamenndu bage, adi pertoton syafaat, apakah kam senang atau kam benci bage ia? Engkai maka bage ning kami kekelengen ni Tuhan? Piga-piga kali inehen kami, piga-piga kali ianalisa kami, adi ertoto syafaat, melala kalak si la sor. Lit si ngatakensa ndekahsa. Lit si ngatakensa berulang-ulang. Lit si ngatakensa madak mataku. E makana, i bas pertoton syafaat, lit rusur kalak sada ndarat i bas gereja nari. Si peduaken, akap ia ertoto kepeken enggo medem. Si peteluken, tungkuk ia tapi er-HP. Kam me labo lit si kerina, tapi yakin aku adi kam ertoto syafaat, tutus kal atendu ertoto. Mindo man Dibata, naktak kai uluhndu, kekelengen ni Tuhan. Enda min arusna kalak si ertoto syafaat. Tapi i bas wari enda harus kita bongkar diri kita, dirindu. Apakah kita sudah berdoa syafaat dengan benar selama ini? Atau kita berdoa syafaat tertidur? Apa kita berdoa syafaat la je ukurta, ntah ja deba ukurta, enggo ka seh ntah Binjai, enggo ka seh ntah Tanjung Langkat, enggo sak ka seh juma, i kacang-pacangku ndai deh, i sawitku ndai deh. Tubuhta ngenca i bas toto syafaat. Tapi perukurenta, pikirenta, ntah ku ja deba. Kekelengen ni Tuhan, mari sigargari. I bas 1 Timotius 2 ayat 1 bagenda kata Dibata. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Sada ayat, tapi mbelang kal pengertinna, kekelengen ni Tuhan. Si pertama lebe harus sieteh, Engkai makana Paulus nuratken enda man Timotius? Enda perban Paulus mengerti bahwasannya bukan gampang untuk memimpin ngepkep sada perpulungen i Efesus enda, kekelengen ni Tuhan. Terkhususna paksa si e, perpulungen i bas Efesus e melala kal sangana gejolak pengajaren sesat. E makana isuratken Paulus man Timotius, erpengarapen ia gelah reh gegehna min Timotius enda guna ngelai amin gia ia sanga i bas usia si nguda denga, bage kekelengen ni Tuhan. E makana i bas pasal 1 i je ikatakenna maka pertenget nandangi pengarapen si papak. Ijelaskenna uga pengajaren si papak e, ijelaskenna i je uga ajaren sesat e, kekelengen ni Tuhan. Janah dung ia menjelaskan itu, ilanjutkannya pula, kekelengen ni Tuhan, kerna perkuah ate Dibata si enggo milih kerina si erdahin guna Ia. E makana isambung i bas pasal si kedua, si peduaken, kekelengen ni Tuhan, i jenda enggo tangkas ikatakenna, kebaktin i bas perpulungen lit i jenda empat hal si perlu sieteh, kekelengen ni Tuhan. I ja ikatakenna, situhuna, si ikatakenna e lit empat e me sapaat, pemindon, pertoton, pengataken bujur. Situhuna keempat hal enda, enda sama-sama berkomunitas man Dibata, tapi memiliki kekhususan, tapi memiliki klasifikasi yang berbeda. Mari sinen, kekelengen ni Tuhan. Si pemena, sapaat. Adi sapaat i jenda ikataken maka ertoto guna keperlun ras kiniulin kalak si deban. Si peduaken pemindon. Pemindon enda itu adalah satu hal yang mendesak, penting. La tertaren-taren mpesehsa. E makana adi pemindon ningen e bagenda. Ntah lit kam mindo man kalimbubu, bagenda kalimbubu. E ia pemindon mendesak. E makana si peteluken pertoton. Adi pertoton e nina pemindon guna isampati, ipeseh man si ganjangen asa kita. Ada harapan yang besar i bas kita ertoto, i bas kita nehken pertoton. E makana si peempatken, pengataken bujur. Pengataken bujur dahndu, gelarna pe pengataken bujur, ekspresinya itu penuh dengan ucapan syukur, me bage. Ucapan syukur karena Tuhan tetap memberikan berkat, tetap mengkawali kita. Enda empat hal, kekelengen ni Tuhan. Tapi yang menjadi titik poin penting i bas wari enda, ikatakenna sapaat. Sapaat enda bagi kataken kami ndai. Ini memang doanya cukup lama, karena adi kita ertoto syafaat enda, labo dirita ngenca sitotoken, tapi kalak si deban sitotoken. La hanya sada kalak sitotoken, tapi banyak orang yang mau kita doakan. E makana ndekah, kekelengen ni Tuhan. Adi jenda da iandingkenna i bas renungenta ikatakenna, adi sekalak si ertoto syafaat enda, lit misalna je dua kalak, lit si A sada, lit si B sada. E makana ia i tengah, ia notoken kalak enda duana. Janah i jenda perlu sieteh, fokus utama doa itu bukan untuk dirinya, tapi untuk orang lain, kekelengen ni Tuhan. Itu doa syafaat. Dengan kata lain, doa syafaat itu adalah mendoakan orang lain untuk kiniulin kegeluhenna. Pertoton syafaat enda sangat penting. Banci sinen i bas padan si ndekah, enggo pernah ilakoken anak-anak Dibata pertoton syafaat. Contohna, e me si Abraham. Uga Abraham enggo ertoto syafaat man kuta Sodom ras Gomora, gelah ula min ikernepken Dibata. Gelah ula min ia ndatken ukumen. Tapi i je peraten Dibata si jadi. Perban i bas kuta e enggo melala kal si erban dosa. Abraham berdoa untuk orang lain. Satu. E makana adi sigar-gari i bas padan si mbaru, i jenda pe Yesus ertoto man ajar-ajarNa, man kerina kalak si tek, Segelahna kalak si tek e tetap ndatken kemalemen ate man Dibata. Yesus berdoa bukan untuk dirinya lagi, tetapi dia berdoa untuk orang lain dan untuk ajar-ajarna. Bage pe Paulus, adi sioge surat-surat Rasul Paulus, rata-rata ia ertoto, gelah tetap reh paguhna kinitekenna man Dibata, gelah tetap ia erkemalangen man Dibata kalak si itotokenna e, kekelengen ni Tuhan. E si peteluken. E makana kekelengen ni Tuhan banci isimpulken, banci sikataken makana, kalak si tambah kinitekenna e, kalak si semakin lama semakin berbuah kinitekenna, e banci sada hal si teridah e me i bas ia ertoto. Lanai ia egois, lanai hanya mementingkan aku, aku, dan aku. Tetapi dia sudah mulai mendoakan orang lain, mendoakan dilakina, mendoakan diberuna, mendoakan anak-anakna, mendoakan tetanggana, mendoakan sada kutana, mendoakan gerejana, mendoakan pemerintahna. Kerina e itotokenna i bas pertoton syafaatna, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i jenda kita iajarken, la banci kita EGP, emang gue pikirin. Ise kin ia? Ia, ialah, aku, akulah. La banci kita bage i bas wari enda iajarken. Perban, tanda keleng ateta man jelma si deban banci sisehken i bas pertoton. I bas pertoton e me pertoton syafaat, si ertina kita berdoa syafaat gedang. Gelahna kalak si deban ndatken kiniulin i bas Dibata nari. Janah ndai enggo sieteh, maka kalak si ngasup notoken kalak si deban, i je situhuna enggo teridah kualitas kinitekenna, lanai ia egois. E makana kekelengen ni Tuhan enda sangat bersangkut paut kal man visi ras misi gerejanta GBKP. Aron Dibata guna jadi pasu-pasu man jelma si deban, nina kekelengen ni Tuhan. Salah sadana, kita ertoto guna kiniulin jelma si deban. Enda me kekelengen ni Tuhan. Adi ikataken Johannes Calvin, maka tehndu bagenda ikatakenna, iogeken kami man bandu. Pertoton la terjeng dirina jine, tapi sigejap keperlun kalak si deban, janah perlu siakap sipeseh man Tuhan. Perban kita pe ersada ras kalak si deban, ersapaat kerna kalak si deban, cara si murahna ngidahken maka keleng ateta ia kerina. Ertina kekelengen ni Tuhan, ate Johannes Calvin ngatakensa makana, lanai kita egois, la mementingken kalak. Tapi kita sudah menjadi orang yang peduli akan apa yang diperlukan orang lain, la gia tersampatita secara ekonomi, la gia tersampatita secara materi, tapi sisampati ia arah pertoton, gelah Tuhan mereken serpang pulah man bana. Enda atena kekelengen ni Tuhan. Janah i jenda itegaskenna kekelengen ni Tuhan, makana ersapaat enda cara si murahna kal, sada cara si murahna kal ncidahken kita erkeleng ate man jelma si deban. Enda si perlu sirenungken i bas wari enda. E makana, i bas wari enda perlu sieteh dan harus kita angkai maka doa syafaat itu adalah doa yang sangat penting. Doa yang sangat mengajarkan kita tidak egois. Tapi doa itu, doa syafaat itu mengajarkan kita untuk peka terhadap orang lain, untuk peka terhadap masalah orang lain. Bukan hanya ketika ada masalah orang lain kita mencakapken, bukan hanya ketika ada masalah orang lain kita mencikurakken, bukan hanya ketika ada masalah orang lain kita menghujat, tetapi kita berdoa dan memberikan solusi kepada mereka. Adi inget kami mbarenda ikataken dosen kami Perjanjian Lama i bas STT Abdi Sabda Medan, ikatakenna doa syafaat itu adalah apa yang kau doakan, itu yang kau kerjakan, nina. Bicara sitotoken misalna nande si anu, gelahna banci ia lepas arah serpang, arah perbebenna. Adina banci min, kai si itotoken kita e, silakoken, sisampati ia, bage ia kekelengen ni Tuhan. Dahndu besar sekali pengaruhnya. E makana ikataken kami man bandu kerina kekelengen ni Tuhan, jangan ada lagi kita berdoa syafaat medem. Jangan ada lagi kita berdoa syafaat sikataken ka ntah kai deba pendoa syafaat e. Ia ah, pendoa syafaat ah ndai makana ndekah kal ndeteser nindu. Lanai bage kekelengen ni Tuhan. Coba sekali jadi kam isuruh ertoto syafaat. Bisa nggak kam seperti dia? Endam kekelengen ni Tuhan si ate ipeseh i bas pekan doa si pemena enda, kekelengen ni Tuhan. E makana, sinen kekelengen ni Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Apakah kita sudah selalu berdoa syafaat? Apakah kita selalu sudah berani mendoakan orang lain, bukan hanya diri kita sendiri? Adi e enggo terjadi, yakin aku, pang kam katawari paksa pe ertoto di kune isuruh, kekelengen ni Tuhan. E makana setuhuna ertoto syafaat enda, enda harus silakoken dengan waktu-waktu yang sudah ditentukan, ula mekisat. Bage ia. Adi tandaindu Martin Luther, Martin Luther enda dah kam perintis, bapa reformasi kita, kekelengen ni Tuhan. Ia ngatakensa bagenda, "Adi 2 jam ngenca aku ertoto, e lo ngasup aku ngalaken kerina perbeben, tantangen i bas doni enda. E makana 3 jam aku sada wari ertoto," nina. 3 jam kandu ia sada wari ertoto. Adi kita toto syafaat si ndekahna kal pe, misalna siban 15 menit, e pe enggo dekahsa ninta rusur, adi ia 3 jam berdoa. Kekelengen ni Tuhan. La katakenna ndekahsa, tapi cukup ikatakenna, kekelengen ni Tuhan. Adi kam, uga nge, kekelengen ni Tuhan, adi kita? Ngasup nge kandu kita ertoto syafaat? Ngasup nge kandu kita notoken bibinta? Ngasup nge kandu kita notoken simetuanta, kekelengen ni Tuhan, Moria? Enda lang. Notoken dirinta pe kandu kari kita jarang. Kam Mamre, ngasup nge kam notoken ndeharandu? Kam, agi-agi kami, kekelengen kami, senina turang kami Permata bage pe remaja. Ngasup nge kam notoken orang tuandu? Em, wari enda kita ertoto syafaat, nina, kekelengen ni Tuhan. Ula pebelin egoista, nina. Perbanyak berdoa. Jangan katakan kita tidak memiliki waktu. Waktu itu tergantung apakah kita rasa pertoton itu penting atau tidak. Bagi kita sekolah, anak-anak sekolah e, imendaki orang tua di sekolah kencang ikataken da kam, ada kebiarennya karena dia merasa itu penting. Tapi coba kam benaki dia, misalnya kebaktian minggu, entah kai si debanna. Adi la akapna penting, lau ia mengkat, kekelengen ni Tuhan. Bage pe kam, Mamre ras Moria, Saitun, kekelengen kami. Cuba min kam sakit, ota ertambar ninta, pasti cek nindu, mis kam cak guna ertambar. Bage kang pe ertoto enda, mari ertoto nina kalak, ninta misalna arah pusuhta. Cek mis kita ertoto karena kita merasa itu sangat penting. Masalahnya sekarang, kalak Kristen melala menganggap bahwa doa itu tidak terlalu penting. Me bage ia. Lo pada si tutup-tutupi. Ya, ertoto, ertoto, kami saja gia ertoto, kami saja gia ertoto. Seakan-akan ertoto itu sangat menakutkan. Hari ini diajarkan kepada kita kerina, kekelengen ni Tuhan. Adi Abraham ndai enggo ertoto syafaat ia. Adi Yesus pe ertoto syafaat man ajar-ajarna. Adi Paulus pe ertoto syafaat man kerina perpulungen. Kita jangan hanya menuntut, ya. Jangan hanya meninggikan ego kita, tetapi tidak ada solusi. Salah satu solusi yang bisa kita berikan, mendoakan. Siapa yang si nanggel kal siakap? Musuhndu pernah nge totokenndu, kekelengen ni Tuhan? Pernah nge totokenndu keluargandu si ndauh, kekelengen ni Tuhan? Hari ini kita diajarkan, kita berdoa untuk kiniulin kalak si deban. Endam kata Dibata, endam kebenaran firman Tuhan i bas wari si sendah enda. Selamat berdoa syafaat. Selamat melaksanakan pekan doa ini sampai nanti selesai. Ula lit si bolong-bolong kita, kekelengen ni Tuhan. Endam tandana kita erkemalangen man Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Malem ate kami, Tuhan. Megah ate kami, Tuhan. Banci iangkai kami kai setuhuna erti sapaat e. Banci setuhuna iangkai kami. Kami enda harus menjadi pendoa syafaat bagi orang-orang yang ada di sekeliling kami. Perban arah e kepeken, Tuhan, banci icidahken kami, kami kalak si enggo erkiniteken, janah kami kalak si la egois. O Tuhan, sampatindu kami. Ajarindu kami, Tuhan, gelah ngasup kami katawari paksa pe erbahan pertoton syafaat man jelma si lit i bas doni enda. Perban arah pertoton kapken banci kami guna saling ndatken kemalemen ate. Janah e kepeken si ngena ate Dibata. I bas pertoton kami pe, meteruk ukur kami, perban e kepeken si iarapken Tuhan Yesus. Enda kami Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.